tib neeg raug txim. Ua tus txiv neej thiab tus poj niam uas Vajtswv tsim nkawd los nyob rau hauv lub vaj, Vajtswv kom nkawd kav ib puas tsav yam tsiaj nyob rau hauv lub vaj. Tab sis muaj ib hnub ib tug nab nkag los nyob rau hauv lub vaj Eden uas Vajtswv tsim rau nkawd nyob. Thiab tus nab ntawd hais rau tus poj niam hais tias, Puas yog Vajtswv tsis pub neb noj ib puas tsav yam txiv nyob rau lub vaj no? Tus poj niam hais tias, Vajtswv yeej pub wb noj ib puas tsav yam txiv nyob rau lub vaj no, tiam sis tsis pub wb noj tsob ntoo paub qhov zoo thiab qhov phem. Tus nab hais rau tus poj niam hais tias, Vajtswv dag neb xwb, Vajtswv ntshai tsam neb noj ib hnub twg neb zoo li Vajtswv, neb yuav paub qhov zoo thiab qhov phem. Yog li no tus poj niam raug tus nab ntxias, tus poj niam cia li de lub txiv ntawd los noj lawm, nws kuj muab rau tus txiv neej uas nyob ntawm ib sab nws noj thiab. Thaum ntawd nkawd noj tag, nkawd paub hais tias nkawd poob kev txhaum lawm, qhov uas ntej hlo qhov ntawd yog qhov liab qab qhov ntawd. Nkawd paub hais tias nkawd yog ib tug neeg liab qab lawm, nkawd txaj muag, nkawd thiaj li khiav mus nkaum thiab tu nplooj vov. Yog li Vajtswv los hu hais rau Adas uas yog tus txiv neej hais tias, Adas, koj mus rau qhov twg lawm? Adas tias, Tus Tswv, kuv hnov koj los, kuv cia khiav mus nkaum lawm vim kuv liab qab. Tus Tswv hais tias, Leej twg qhia tias koj liab qab? Puas yog koj noj tsob ntoo uas kuv tsis pub rau koj noj? Adas hais tias, Tus poj niam uas koj tsim los nrog kuv nyob ntawd, nws muab rau kuv noj. Tus poj niam hais tias, Tus nab, nws kom kuv noj kuv thiaj li noj. Yog li no, Vajtswv txiav txim rau tus nab hais tias, Koj ua li no, koj yuav tsum nkag hauv npoo av, thiab koj tsum noj npoo av mus tag kom koj lub neej. Thiab nws foom rau tus poj niam hais tias, txiav txim rau tus poj niam hais tias, Koj xya me nyuam koj yuav tsum mob tshaj lwm npaug. Nws kuj txiav txim rau tus txiv neej, nws yuav ua noj haus yuav tsum khwv muaj lub hws nrog nws thiaj yuav tau noj. Thiab tsis tas li, Vajtswv muab tus tsiaj tua los, muab daim tawv ua khaub ncaws los yog ris tsho rau nkawd hnav npog nkawd tej kev txaj muag, vim yog nkawd tu nplooj xwb npog tsis tau nkawd txoj kev txaj muag. Yog li Vajtswv thiaj muab nkawd ntiab tawm mus ntawm lub vaj Eden uas Vajtswv tsim los rau nkawd nyob ntawd. Vajtswv muab rab ntaj ci ntsa iab coj los kav hauv lub plawv vaj uas tsob txiv paub qhov zoo thiab qhov phem, thiab muab nkawd ntiab tawm mus ntawm lub vaj Eden ntawd lawm.